Segang ba cang, cang ngeren ci magending, cang ka ngigel, dadi duka atin ci ban ngaib. Kénten lek titiang. Igel Palungguh Cokor Déwa kadi kulik-kulik cong kénten. Dulin, jani gending lén. Yan. Pok awet ci bisa. Madura. Pok Madura. Madura titiang sampun. Nah. Mara orang Bali kadén sing bisa magending Madura. Ngapa té wak lajaré itang ngalih. Majeng tanta nala pada melih. Oh, nanya oling, oh, dék nak, oh. Sampun, sampun titiang seken magending Palungguh Cokor Déwa. Ampun riki genah no. Jajak. Genah nika dumun. Oh. Ci magending. Nggih. Cang abeanan. Orkes, orkes. Orkes, ampun, band. Ampun cang abean kénten bé guling nanan. Nah, terusan. Ngapa té wak lajaré itang ngalih. Majeng tanta nala pada ngalih. Ana dali, oh, dék nak, oh, rén majengan. Nah, mana pelit sing itu? Tan sampun benah nika. Ampun daging wénten nak musik tin, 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 tin. Tadi bah. Ampun nak kénten. Nah, mangkin sané banget tunas titiang mantuk ring Palungguh Cokor Déwa. Nah. Indik sapa medal Palungguh Cokor Déwa? Cai Gareng Bagus, sayang. Titiang. Jani kéné, suéra cai né dueg, sujatiné ngaé girang gelah. Kéto masagirang yadi. Cai tangkil. Ai, sané wau mantah kegaduhan titiang dados parekan. Titiang nunas sinampura mantuk Palungguh Cokor Déwa. Kemudian to sang gelah nak demen. Nggih, banggang titiang angkel ngarin Palungguh Cokor. Iya, diastun cai néwék jani ngarekan gelah. Gelah nak demen. Nggih, raris Palungguh Cokor Déwa kemudian. Tangkil cai. Ai, nggih, nggih. Tundun yadi. Biasana tondén bangun kali jani. Bang. Kemuji mana? Banggang titiang nadam samian. Nah. Raris, raris, raris. Kéweh gelah sesuunan nang lengeh. Jani ada ariné masih poyok. Nah, apin kéto masih déwék lah, kal tangkil. masih. Oh. Ini ratu yang gedé-gedé mata nih. Wah, mata ci betara gedé-gedé nih. Tuh, nih, tuh, ini ratu. Mata cang ngono pingat. Bener mencelong nah matanya mengorot. Tapi do gaya tayung ini. Montor matané. Oh, né sering ada tahu kita nih. Mana nih ngaji-ngaji beli nomor montor. Kacunduk kajanten. Iya, patut salah tiga. Yang kan uning mana di cari liwat, malah kita kena duduk. Malah mingat titiang mau igel-igelan. Kan uning ngantuk linggih. Puniki rabiné, punika yané. Ngawag-ngawag kena. Adén nih, adén, adén. Oh iya, Bri. Bener. Aré nika, sing duagung ini. Aré, aré. Punika. Yang biané. Ada. Yang jero. Yang luar. Panjenengan raga, sinah parekan ya. Parekan, Beli. Uli kuring titiang kaula, Ratu, saking kauripan. Né cai parekan uli kauripan. Aduh. Jelas uning lah nyamun di kauripan. Bida sampun iring titiang pedek tangkil ring anak lingsir. Mai, Jen Yadi. Jaga, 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 balik cepot. Yang menang kita kayu kita. Kesana kan. Pamit, Win. Ya, mau tak cerita, tak cerita. Prabu uli kauripan nak bagus kenying, né. Nggih, kénten kocap, gatra né. Yang nak muni, mangkin nak muni nggih. Kita terangkali, udah, dari semeton. Nah. Oh. Nggih, Gusti Tiang. Ih, jaga kelawan bagusnya adung, wah, kenapa semeton? Niki wénten, niki pucuk pecinta ulam tiba, oleh coba, oke. Cocok. Nah, Ati bagus. Ortané dini, Pak. Oh. Iya, di uli Kauripan bagus ini, Jang. Nah, sapuniki sampun kawéntenan Ida. Ampunang banget pamuji. Luya. Beli suba nyaman Ida uli Mekah. Benar. Né adin beliné. Eh, yo bajang. Bajang kénten. Ya, Ri. Au. Eh, eh. Nak sedeng, nak sedeng. Sedeng. Beli, Beli Agung sedeng beli goréngan nggih. Biar ada suami mriki. Oh, patut tiang ngimpi nggih, santai beli lunga ya mriki nggih. Boleh nyumpena. Nggih, sampai tiang negak tiang ngimpi. Oh. Wéh, iya, adi nak bisa ngelangi, bisa ngipi. Wéh, negak bisa ngipi, ngelangi wikan ngipi. Duh, ikan idané, aduh. Bendan séda bisa ngipi, salah. Mas semeton sareng kalih puniki. Nggih. Menawi sampun saking titah kawi, titiang sudah kecunduk ngiring beli sareng I Déwa. Acepan beli ayah tangkil ring lingsir I Ajung. Kalau ngidih adin beliné. Tawegan, mangda sepisan ida matur ring ajeng anak lingsir, ngiring. Yén gumanti ka Telukura, sareng-sareng. Mangda kasét lah. Nggih. Terus, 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 terus. Yén suung pianak sing ada ngenah. Beli Agung saking Puri Kauripan mriki. Nika sampun tiang-tiang. Sampun namian to aji. Mangke prasida ja tiang masembah ring Agung Kauripané. Aji mamantu ring Beli Agung punika, jeneng-jeneng sué raris tiang bajang. Sida ngenami tiang malih. Pun kaliwat niki. Nak Nyepi sampun nampak, malih nangkin Galungan, malih nangkin nak Nyepi. Terus titiang lakar nak Nyepi kemon. Sayuwakti Ratu Dwagung Lingsir, titiang nak dalem ring Ida. Uling titiang dados panyuwang ampun ring puri kakantun ten meniki to. Aduh, niki. Sampun nangkin Galungan Ida. Kenapi? Duh sumanang saya. Aji mula nyadia pesan ngetohin pianak tambengan janji. Inggih sira malih tiang sedeng tiang, I Agung sampun kayun ngalap rabi. Yén saja sangkaning syarat kayun Déwa. Tiang utang aji. Nggih, nika sampun malih. Singa. Ratang malih. Né maka cihna sida aji bakal naut nyén kayunang Ida. Nggih, mangke kan meleh, pun, pun. Yén sapunika titiang parekna ulah siki nggih. Dija nah, ané matané gedé-gedé kalih nika napi? Oh, inggih to. Ya. Ada cerik gasing nya, ada cerik. Ada masih kan kenyat ke beng-beng. Ampun, tiang matur ring Aji. Wénten tamiu, mangkin Aji kayun nrima yadi. Untuk udah sing nang mai patangkil lah kemai. Beli ngalih. Nggih, beli ngerah. Iki Déwa nggih. Coba aja dene, aja dene ceria. Ini apa? Aksi sembah pangastungkaran yang Nah, Oh, tadi dini janji. Apa, eh? Di banjar jang mau. Apa, eh? Ogoh-ogoh, eh. Wéh, kok ajen jatuh? Kok ajen jatuh? Aduh, tahu kan? Lah, ogoh-ogoh. Hei. Tawang, nénten sami antuk titiang. Perwalian. Wah, opo, opo. Jangan terlalu tinggi gitu ya. Lan, cang sing wani kena jadi. Iya. Lanang melinggih matimpuh. Eh, kali ekor. Ai. Sisip pamitang lugra. Sampunang mengah duka, ampurayang, titiang manebé parekan kadipun nénten keni antuk tata krama, tata sila. Ampurayang. Né té jani sepengrauh ceningé. Nadak kadi rasa kayunin aji. Apa mirib ada pabuat ané bakal tunasang ning kayunin aji. Inggih. Pamitang lugra matur sisip. Pakawanan kadi pranagata titiang parek tangkil. Tan sios titiang gumanti ngiringang raos ipun titiang. Jagi nyumekenang daging sewala patra sané sampun kapuhin. Boya menawi sampun polih kawacén. Cening, yén buat surat Hyang I Déwané, sing isiné tuah ngundang aji mangginé prasida aji ngrauhin nyaksinin yadnyan I Déwané. Nggih, suba. Titiang wén kanti saat nyumekenang. Nah, né té pamekasné. Ada mirib ané kuangan ada né dini, anggon nak cening masih ngelarang. Nggih. Amangkinan mungguing daging upakara makasami sampun puput pungkuran menawi wénten kakiranganipun janten singgih ajungwa beli sareng sami praya sungkaning titiang sampun. Ning, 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 gitu, ning, ning. Wédang, apa ngajak lén-lén, ning. Napi kari ané wédang, ning? Sapuniki, Adi. Napi? Sampunang. Sampunang, Beli Agung, sampunang. Ten, ten, ten. Pengayang di abos-bos. Wédang kan kaya susu. Pungkuran, pungkuran, Adi. Dua kok taluh, kan? Sapuniki, Ratu Ajungwa, sinampurayang, tiang nénten polih asué, pedek tangkil iriki, duaning kantun makéh siosan sané déréng polih tangkilin titiang sapunika, makadi irika ring Gelang, ring Singasari, ring Medang Kemulan sapunika. Oh, mangkin pacang matilas saking. Nggih, rahina mangkin mangda puput sami punika puput mangkin. San. Ya, kok kita bos. Bu, mangkin jadi ya. Mangkin sampun pacang pamit. Punika ke Medang Kemulan, Ida Hyang Jaksi, Ida Sang Hyang Pertangga Dipati sampun suruh. Pertentangan raris Beli Agung mangkin. Titiang sampun mapasenter, Ratu. Yén kéto nyén batos sawengi, paling titiang semangat. Beli ajerih, sing tawang nyén jan lantas matemuan kacap jalan. Oh, niki nang tau kayun mriki, prarapan beli. Ampurayang, pungkuran beli mawanten pacang tangkil polih galah yén kami nginep ini sing. Nggih, polih galah kirang yén. Apa yang saya nginepnya? Abeh. Mara ada nak bagus tuh jadi yang nginepnya. Namun timbul sih lo nih. Nyak nginep itu. Yan, nak sedek. Yan, lo. Ning, bakal ketua. Eh, lo. Selama sing bisa ngaba déwék. Kanti tanyang ibu nih, ini ya jelek ke kadé lo. Barang tanyang, barang sing kanggo ketua. Yang kota, yang ada raya, kan, ini. Ning, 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 ning. Jani cening mapamit. Suba karuan siring sap Ida Sang Hyang Surya. Baya lantas nipian ni. Sing ngaji, sing ngelah tongos. Kéngkén lantas pangupet panjak-panjak. Panjak Déwa muang panjak aji ni. Sing ngaé nang Déwa, sing ngruang pianak. Ayu ni. Inggih, mungguing pasuécan ajung suksmayang titiang sakéwanten indiké sapunika makawanan atur titiang sané wau, mangda sampunang puniki ngawanang kadan kasép tangkis titiang jagi tangkil ring para ratu sané siosan. Ampurayang pisan. Punika. Yén suba sing dadi pangolin aji, kéngkénang nya. Inggih. Mangkin jeg puput lan sampun. Nggih. Majalan. Madah. Labda majalan ceningé. Dados pidan, gelis-gelis. Taun kayuné menang narian, nggih. Kan kayuné. Ngiring titiang ja nyarah, Cokor Déwa. Napi wau niki? Dados cokor wénten éling ring angga. Ngiring mantuk angsahan. Sing luung dén bayu, ajak dini sang makoldep. Napi? Soléh. Soléh napi? Yén alih biasané bulané sing uling kangin. Betul, betul. Né jani ngudiang dadi uling kaja nadalin bulané. Dados wénten sasi saking kaler, nah, ten wénten asapunika. Aduh. Napi? Wéh, napi tios, nah? Nah, cara taden, kenyung manis, kasar, matur drawa, déwa ratu, cek ngilang-ngilang. Mangkin, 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 mumpung. Wéh, Bang, Bang. Énten dadong titiang, pang mateh mudik panak. Wéh. Boleh, Cai. Gempak pak keni aji. Colek. Colek. Wah. Yang suné énggal mati, yang brogrog énggal lah lésé mati. Setongkring, setongkring. Apa orang setongkring? Ada. Bulan ini jadi tunas yang gerayang. Dija ada bulan. Wah, apa? Aja ada bulan di samping kalur aul. Woi! Di samping orang kalur aul. Awak-awak diri, Bos. Kekayun Bang Haji, kayun ini unik. Sangkan laksana muang kepeng cening kena Bang Haji Citra. Né cening ada kayun Déwa né kapin pianak kan. Sayuwakti papisan yén Juang! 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 Pangengan! Oh, napi malih sampun wénten baos sedaya beli. Lugrayang beli. Yari jagi tunas titiang. Jani. Wih, bebas. Juang! Awangan tu kalau gedé. Menicén Ida Yari mantuk pepuripan, kalau sampun berbeda gelah. Yé, semua makelo. Sira wastané. Ini pada jani tintin. Sira apa kegelan diri? Ah, siap, sing orang. Yé, no gelas ini yang lain. Inggih. Pradé sapunika ten sinarengan. Titiang masakapan beli mau iwah riki tojek puput sampun sareng sami. Ya, menika jadi sih. Ning. Ya. Dilingah kepelak aji tah mengah jani. Nggih. Kani sing kéné pamekasnya adi ni ning. Nah, ning. Cening pianak aji. Aji suba tua. Dani aji nak doyan dongos aji nututin pianak men kénkén cening. Yén suba sangkané Déwa ada masih kayu cening. Apa buin aji? Men ada kayu Déwa. Nggih, sakadi atur titiang sané riyin. Santukan titiang sué san sampun bajang puniki. Yén ten titiang ngiring kayun aji, malih pidan titiang polih kesempatan. Mangkin sampun mumpung wénten titiang asa titiang. Orang, Cang. Adén cang sedang buang. Sedang buang. Tapi kaya nang titiang. Ya sampun ngedeng buangan nang rereh nang raki. Tadi bangsa nyubang tadi. Ning, wih, gedé nang mai. Dadi kéné lantas ada né mani buang, pang sing cening nyempulungin aji. Men kéné nang aji né ada né boleh. Serang aji. Temangan titiang napi Né sampun yadi. Busan kadén yadi matur, napi ja antuk pesuang kesaktian aji kéto dingeh tiang. Dados matur kénten, matur kéto Beli Agung. Sing dadi orang-orang. Nah. Buang. Beli yén tiang mapamit, beli ledang di puri. Juang. Ya, juang. Tiang. Yén suba tuara dadi pungelan aji kayun I Déwa. Mula tuah cungkil megaten ané madan sih, sinah bakal matemahan kali. Gata sia dadi pinyurang yén petang tadi. Nah, tuah ini lektekang aji padéwasan. Apa buin lantas? Rauh cening mai makenang yadnyané Déwa. Jani kéné lantas cening ngaba. Né pianak aji. Wuk yadnyané Déwané. Aji lantas kaciliwang ngranayang wuk. Yang sapunika antuk mapikayun nénten. Ajung sampun kalintang suéca. Asung lugra ring titiang, indik irika bengayang. Titiang pacang wekasan. Titiang jagi matur ring titiang. Ipun titiang sapunika. Mangkana sapuniki, yén ten ja minab wénten pamargi ayu kadi mangkin, minab kamar tiang kadi masekolah. Amung medeng kemuna sapunika. Nah, nah, nah. Nah, nih. Sak melali malu kemu. Nah, manipun di subana ada padéwasan, adung lantas. Isungan aji kelawan biang Déwa lingsir ditu. Betul. Nah, nah. Mangda manut upacara Ratu Ibu. Inggih, inggih. Inggih, anu semua. Yén punika, aji ledang ring puri riyin. Titiang pacang mapamit, ida-ida Ibu Agung, ida saking Koreman. Wih, itu sing parak-parakan. Pisang, ketonyeng. Inggih. Itu kayak nak kapah, luas, doh, mau jalan, nak sing pati ngelung. Nggih, bagian, bagian, sampun bagian. Parak, nih. Aji, panyeroan. Bagian. Parekan titiang mangda ngiring yadi. Oh, pang. Nah, sawirénan malih. Inggih. Arta brana sing ada nyén pabekel aji kapin déwa nah panjak. Parekané kareng kepiyung ngiring. Oh, sami. Nyén pitu angon panjak kata-kata. Iriki ring papan tiang kenal tiang suécan Ratu Ajeng. Kayang tiang jagi pamit. Inggih, inggih, Ratu Ajeng. Kula seneng mesolah. Ampun, né ada, ada. Hei. Lén-lén moto. Tolih nak gelah masanding ngajak yadi. Wih, wih, wih. Bengong titiang Déwagung. Oh, bengong, Ci. Bengong. Adung. Adung. Yén Cokor Déwa masanding kairing antuk I Ari, waluya celepa polih pamor. Ah, itu rumasané adung. Oh, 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 oh. Yén alih di pewayangan né. Apa mandeg apa ketenaé? Sakadi Ida Sang Hyang Semara. Masanding? Ngaduk Sang Hyang Rangda. Ah, cocok. Sang Hyang Rangda. Macam-macam. Sang Hyang Rangda. Sang Hyang Rangda. Ini jeneng Rangda. Semara Ratih Nyalantara. Semara Ratih Nyalantara. Kalau jelek. Hah? Jangan aja jelek. Jelek. Eh, jelek, jelek. Jelek, ci. Jelek, jelek, jelek. Ci, ci, jelek, ci, jelek. Eh, jelek, jelek. Yang tu? Jelek, ci. Jelek, jelek. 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 Pasti sing ci nganggon gelah. Ci tak panak jeneng. Jelek, jelek. Nang ci jelek. Nang ci jelek kena kajeput. Hei. Oh, iya, orang aja. Niki kalau bakal puri jangan setuju. Eh? Becik aja kalau mau duwe rayo nu, dia ngelah rayo nu pasir kene. Iya. Awak-awak mati rasa, ingat? Dia aja beli terus. Ayunan pasir jelek. Jelek, ci sing kang anu, nak telah. Eh, ini kan setuju. Setuju. Kan setuju, di kan. Nah, Amen ci sing setuju, jeg mekad. Nggih. Lah sing kuangan. Pamit titiang saking mangkin. Nah, sing dulu pamit. Ya, pamit. Ya. Nah. Pangeran, tiang mau pamit. Ya, kedua lagi ngambil mriki, cang mau sembarangan. Men suud, apa nih, Dek? Nu ingat-ingat nih. Cang mau pamit. Pamit. Priagung, ada layah cacing dia. Menung ya merayangan yang balapan boleh. Jelek, jelek. Aduh, aduh, aduh. Menang, menang, menang. Nah. Adi-adi. Bukan apa ini? Ngiring, ngiring, ngiring. Ngiring, Bapak, ya. Tidak. Titiang ngiring, titiang ngiring. Niki sampun parekan. Ya, sama-sama ngiring. Ayo, jatuh. Lawan, lawan. Hyang Déwa dadi makelo pesan luasné. Yadiastun nénten wénten malih ring sampingan. Indayang aksina dadi munis. Riantukanipun sampun utus titiang mrika tangkil ka Matawa Pura. Kegegelan, ka Singasari. Riantukan doh pisan dumadi pamargin. Dumadak ledang ring titiang. Ring tepi malinggih sané mangkin. Ibu. Aduh, Gusti. Sing ngomong keneh ibu. Sajawaning slamet rahayu pamargin titiangé. Ida nak lingsir yajung irika ring Matawa. Asung nugraha ring déwék titiang. Riantukan risampun titiang kapetengan, tan dumadi kaicén bulan pinaka suar pinaka sundih, Bu. Ih. Nggih. Awanan titiang nak polih kadi anu plak. Manggelem I Déwa kaditu, oh ban kenyal I Déwa mirip. Sampun ada sapunika, Bu. Piah. Makeber manambung, mangulayang di duur ambuné. Kemudian, Bulan makan. emuh, molah, nyanat gading, nilus kejaut. Héh, nilus kejaut. Sledét kali tatit, kenyung manis, kasor madrog, Déwa Ratu Biri. Mungkin Sri Déwa kéto ning. Lén peluh I Déwa né kéné nyajak. Tegtegang bayuné jeg cara nak muda I Déwa teka ning. Pang seken, pang jengker, jeg kali dodari, Bu. Aduh, aduh. Ning. Tegtegang bayuné Déwa ning. Mangkin mun pireng. Rajapala ngantén ngajak dodari kén Sulasih. Blés lekad pianakné muani, Durma. Tiang ngantén ngajak dodari mangkin. Tadi luh pianak pidan, duh, I Déwi Durmini. Ning, ibu ngidih kén I Déwa melang-melang bayun I Déwané ning. Lek atiné tamiu pedadi pada rauh. Ngujang lek. Ning. Tamiu bakat lek kén pamekasné tiang ampun demen liang tan makadi-kadi mangkin. Secara nak muda I Déwa teka ning. Wah, duh. Ija ada prah ada bulan sida ban I Déwa nyujuh ning. Ibu tan percaya, jegégné kadi bulan, lamun Bu tan percaya mangkin rereh tiangé. Wénten becik nyén nggih, ping jebos makesiab, Bu. Tumén nyingakin anak jegég, bah, lantas kan. Becik, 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 ayo nggih, mangkin rereh tiang. Kenyung manis mangidani. Oh. Ih, né bulan I Déwa ning. Niki sampun. Bulan mataun. Sing bedaya ibu ngajak, I Déwa ngajak bulan ka kéné Ratu. Adi kéto sledét bulané cara sedét. Ya. Sira nika aja langsung nani. Berat né jreng-jreng bulan galong ibuné Ratu, udah bangun nyeledét mai. Ratu lingsir melang nak, dia mabaosan aja ngawak-ngawak. Anu nak, anu bisa nak lingsir kéto nyau. Ih, ibu beli niki. Nggih, nah mangkin langsung nak matur nak tiang. Sang lugra matur sisip. Tiang sampun, nai, matur nai. Sampunang ibu ngejar ibu. Mangkin titiang sampun mantuan ibu. Mabading, mabading. Nggih, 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 nggih. Boleh, no? Dumin mabading. Nggih, boleh, no? Nggih. Adéng nak daruntak. Ibu. Ibu Agung, minta maaf. Sané wau, nénten patut niku Ibu. Né mangkin, yuktiné, titiang sampun yukti, matuan Ibu. Mantu. Aduh, mantu nggih. Matua, béno, matua. Aduh, béno. Ini. Mansan I Déwa ngalih rabi ka kéné. Apa napi, Bu? Aduh, jajan nak nyam-nyaman. Iya. Ini kali Ibu nyam-nyaman. Adi sing beneh angkuh kéto raosé jak ibu nggih. Sané wau iwang. Tumben-tumben mriki ten Ibu Agung. Sampunang manggarin. Mangkin titiang sampunang mén ibu mantu. Yan dikéto sing jak ngiler-ngiler tiang mana, Bu? Ngiler-ngiler angkuh aja. Mangkin sampun napi? Jadi Déwa cara mabading penyingak Déwa, meni ayu ratih kakudiang Déwa ni. Yén monto sumekan Déwa ngraos dingeh ibu. Déwa sing koné lakar nadua paran jani kéngkén ngajak nak nyemai. Sampun napi jani? Menang, nah. Déwa. Niki menawi kuping titiang dereng bongol nggih. Napi? Dong beli nguluk-nguluk titiang niki. Tapi bahas bukan beli nih. Sampun beli ayu ratih, ya. Tan, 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 tan. Napi tiang mau pamit nih. Napi, tan? Nak I Déwa cara ratih nak kéto. Napi? Cara ratih, kéto, tan bahas bukan beli ya. Napi menang? Sampunang les iwang pamit, sayang. Ah. Menang, menang. Yuni kan sekali bahas bukan beli nih. Tang, kemarin kita. Tang. Tapi. Yén dadi Tiang jojoh gumi, selak panggung, selak jurang, peluh pidet tiang dadi, buka driki jeg ngenah pelat iraga lingsir. Ibu ten nganggén, nak tiang kal nganggén. Terima nggih, naé. Menten kali jantung nggih. Sepalan bunten reyokot tiang nggih. Pengayang kok. Pedih basang kentung nasi pun. Aduh, doh, Neng, doh. Ibu ngelasin pianak lén. Bang, doh. Kentung ibu né. Ngoyong, Neng, ngoyong. Bang, doh. Ngoyong, malu. Ijo, ijo beli aku ngedong raga. Kang Wangri dora dia. Nah, Neng, ya ibu, Neng. Nah, nah, Neng. Kudiang ibu mending. Apané déwa nak tresna, nak kéweh, nak megaden sih. Né ja koné juang i déwa, adin i déwa 5 taun. Yén i déwa mula demen, ibu demen masih. Kénten mara sayang. Sayang ibu. Siapa napi, Bu? Aksamang ibu, né ja ibu mari ngraosang nika. Ah, nika nyanang baosang nika malih titiang, no. Taler Ibu Agung duéna, masa punika? Nah, Neng, ibu nawang i déwa kenyel, apa nang mula jauh mataun. Titiang kula pingin kéné, Bu. Bu nautang i déwa patut masucian, kemudian Bu, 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 Neng sayang. Masiram. Jangan. Nak alah miang dagang tapé, eh. Tumbén nak gelah nepukin. Cai yén kéngkén yén jeroné yén nak kéngkén ini no. Raga uli dija jatiné. Tiang uling Dirah. Itu saja rumah jero. Nggih, tiang uling Dirah tungkul ngurus rudal Sekud dan nemé tiang mungkin. Nang bener-bener ya raga ning raos. Raga ning. Tiang Madé. Madé. Ah, Madé Gareng. Madé Gareng. Ah, mulai. Umah ni dija? Umah tiangé pemesenné lek pesuang. Umah ni dija sing nakonang pemesuang? Nggih, umah tiang saking mah. Oh, parek, parek. Oh, parekan. Nggih. Setonen ci mekat. Uli mataun pura ci ba mirib masugi. Ba mirib ci masugi. Pun masugi, mabersih langsung. Oh, yén kéto sing kena kan ngingetin dagang tapé orang ci. Tiang ngantuk kue tenangan kancil. Tan cai nawang gelah suba ada naraswariné. Paling Cokor Déwa. Bener. Kakén bau apa? Kakén bau apa? Apa? Apa cara ci mamunyi patuan ci, mamunyi cara di mataun pura. Nggih, nika ten mentah. Kadung titiang dados parek kan. Yén mula saja, cai uli mataun pura danu. Tiang saking mataun, parek sayang titiang. Oh, sayang. Uling cenik titiang marang ngantos mangkin. Oh, uling malu. Kanti truna mangkin. Ah, cai mirib suba nawang. Kéngkén seorang arih. Pamargin Ida Hyang Agung. Nun masih pernah semetonan gelah ditu 5 taun sing suba antar benci. Ampun, samian. Nyai, samian. Ida Hyang Agung lah mapan kodan gelah nomor telu sing saya tangkil. Ampun, Ida madué uga. Nggih. Masih beli nakonang lagi anak. Apa, Dok? Tadi, tadi. Milian-lian nika ampun titiang pakai, no? Sing yo gitu. Jelék ditu di mataun pura dini di korepan nak jelék. Oh, kata. Apan ci cening ditu di mataun pura nak suba dadi mantun lah jadi. Dados siki, dados. Bener. Pang tawang lah. Masih kéngkén pamargin Ida Hyang Agung ditu di mataun pura. Sing suba sekat-sekat awak. Sampun, sampun. Sampun aja ketapen, samangyan mriki tongosne, semut mriki, tang samian, sampun kene menikian. Inggih kawisésan, Ida, nu cara Ayu. Tan dados rang-rang. Saya tadi kéto. Yén mula cai subakti kapining Gusti ci uli mataun patuh masih bakti kén gelah. Kéngkén? Apuniki ten Bagong ya. Kéngkén? Ah, sesuun titiang rika ring mataun tengen. Bener, kéngkén? Wih. Sakti. Niki sampun. Ah, sesuun titiang sané ring titiang mriki. Oh, cening mataun. Ini ada Agung Istri. Kéngkén ya? Wau di puan. Kemudian di puan. Ngigel. Dija Ida ngigel? Rika ring puané. Wau wus ngigel. 16 pikit namati. I cening uli mataun pura, nggih, mantun gelah. Nggih. Tuak ngigel pikit namati. Nggih. Wau wus ngigel 16 pikit mati. Kéto amat ja duaké cening ngigel. Bener suba mai kakorepan yang ngedéngang ngigel cara ibusan tinggal gelah ceklikan. Eh, cek tan wénten nyai nang. Nggih. Wala kéné. Yén mula saja nika jati cai subakti. Tundén pesan Gustin ciné. Dong pesan nyan. Kéngkén éngah-énguh igel liané di ngawénang kucing né mati ditu di mataun pura di dénang mai korepan. Kéngkén laksanané né darma. Ané melah to sandang. Pang sida kaconto, dini sing kadén panjak lan di korepan. Kéto pangaptin gelahé tua. Kéwala. Yén ada dingeh gelah bebukti nyan, kanti panjak gelah dini di korepan. Mati ulian laksanan Gustin cainé. Tanpa ruangné, ia lakar majekjek, dadi caru dini di tanah korepan. Nah, kéto né pangaptin gelahé, gelah nak ngubediang panjak dini. Pang sida rahajeng panjak gelah dini, pada kéto yén bikas cainé nyén jelek polah. Matuh tingkah mataun pura, cai. Aduh, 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 mati, mati, mati. Aduh, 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 méh Ratu, bungut apa koné néné? Bén besekné ci pang nawang, nah. Yén dini di mataun pura nak setata ngrastiti bakti, yén ada né corah lakar mamurti. Sing ja makelo ja maurip. Pang tawang cai bena besik keneh gelah. Gelah sing suka jadiné pembantu jak Gustin ci. Aduh, mémé Ratu. Dadi bakat orang-orang, dadi mati beno. Nah, kéngkén ja pengantin né. Gadah. Sekala gedé bené. wénten kedondong, wénten gong, wénten tari asap. Nggih. Wénten. Semangat niki. Akéh kali patut-patut. Ah, dagingé tabia. Salah. Ah, sero dagingé, dagingé. Mangkin nggih. Ah, mriki, mriki aturang. Nggih, nggih. Gusti Ayu, niki rujak. Cen, Bibi. Cen rujak Bibi né dari énggal pesen ya rujak Bibi. Napi ten wénten, nah. Titiang durus ten makarya rujak. Titiang ten ngelah napi. Bibi, mapéyang tiang Bibi. Di betén galangé ada pipis di jumah Bibi. Tiang Bibi. Ten wénten dagang napi. Nak masakané woh-wohan mangkin. Ayang tiang, Mak. Kan wénten niki titiang ngerem. Bibi. Gusti Ayu sampun uningin titiang mangkin. Wau aturin ngajeng. Duka ngedebros ring titiang. Apa tawang, Bibi? Wau aturin rujak, mangkin ica. Pasti Gusti Ayu nak sampun niki nggih. Sampun kéngkén. Sampun. Sampun. Sampun nggih. Di pradéné saja kéngkén, Bibi. Demen titiang, titiang yang memanukan Gusti Ayu. Ah, Gusti Ayu. Ané lanang napi istri pacang kakaryan. Apa dadi tagih dong waniné to? Apa dadi tunas ring Hyang Pramakawi? Ten apa ican Hyang Pramakawi? Iraga dadi manusa.